Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a mi la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ December pa 17 nyi, shinˉ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 19, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 19. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw g'a ve mvuhˇ kaˆ ve teˇ haˉ htaˇ, a ngeu teˇ hpaˍ k'a chehˇ ve yoˬ. Venˇ hk'aw lo hpaw taˍ ve hkuiˉ nuˆ shaiˍ teˇ maˬ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la peuˬ ve pa taw, yehˬ miˉ hoˆ tuˬ shaiˍ hoˆ tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ, shaiˍ g'uˇ suhˍ lo yaˇ paˍ yehˉ a ciˉ naˆ k'oˆ k'oˆ lehˬ ve teˇ g'aˇ chi hkuiˉ nuˆ maˇ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ te leh nyi chehˇ law ceˇ. Kaˆ jaˇ ve htaꞈ mawˬ ve pa taw, shaiˍ shehˍ hpaˇ lehˬ, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ aˉ hk'aw loꞈ la tcuh sheˍ leh, aˬ htoꞈ ma loˍ le, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le tehꞈ na nyi htaˇ, ngaˬ G'uiˬsha geh hkuiˉ nuˆ teˇ ceh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ hkuiˉ nuˆ teˇ ceh piˇ tehꞈ nawˬ hui htaꞈ aˉ k'oˆ laˇ mawˬ leh-a k'oˆ na ve ceˇ yaˇ ehˉ chi kaꞈ. G'uiˬsha k'awꞈ na nyi shaˍ mehˍ, teˇ meuˇ a sheˍ k'oˆ leh yaˇ paˍ ehˉ awˬ meuˇ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shaiˍ shehˍ hpaˇ awˬ hpawˇ miˇ ma chi a hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ-e leh jehˬ daꞈ ve, awˬ miˇ ma chaw hkehˇ pe le hk'aw iˉ kaˆ keu leh chi laˇ ve, awˬ hpawˇ chaw hkuiˉ dawˇ teˇ ceh yuˬ-e laˇ ve, yaˇ ehˉ htaꞈ hkui sheh hk'a dehꞈ tcuhˉ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hkuiˉ dawˇ tcuhˉ piˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ hkuiˉ nuˆ taˇ piˇ sheˍ ceˇ. Hkui sheh tcuhˉ piˇ-a leh hkuiˉ dawˇ ceh tcuhˉ piˇ-a k'oˆ ve law. K'oˆ leh hk'a dehꞈ tcuhˉ piˇ leh hkuiˉ dawˇ tcuhˉ piˇ-a ve yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, oˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha geh lo hkuiˉ nuˆ shaiˍ lonˉ teˇ shaiˍ pehꞈ laˇ k'oˆ leh lawˬ taˉ jaw ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ hkuiˉ nuˆ shaiˍ maˇ piˇ laˇ. G'oꞈ teˇ hkawehˇ piˇ laˇ ve, g'oꞈ teˇ hkawehˇ cuˇ leh hkuiˉ nuˆ tawˇ ve gu ve te leh hk'awꞈ nawˉ hkuiˉ nuˆ shaiˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ kaꞈ G'uiˬsha geh hkuiˉ nuˆ teˇ ceh lawˬ-a ve chi ve, hkuiˉ nuˆ teˇ ceh maˇ g'a leh hkuiˉ dawˇ teˇ ceh g'a kaꞈ nyi ma taˇ loˍ. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˆ teˇ nyi gaˬ k'o nawˬ dawˇ law ve hk'e g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ laˬ hk'e 40 hk'awꞈ hpaˇ 50 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ, lawˇ hpfuhꞈ a piˇ shaˍ shehˍ hpaˇ shaˍ shehˍ ma kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ. Liꞈ teˇ k'oˆ gaˬ la ve ceˇ. A viˉ paˍ a viˉ ma nawˬ hui teˇ hpaˍ chehˇ-a cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ. Ponˬ laˬ ve 40 hk'awꞈ hpaˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ kaˆ ve teˇ haˉ htaˇ, nawˬ hui shaiˍ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh, hkuiˉ nuˆ ca la ve yaˇ paˍ yaˇ htaꞈ nawˬ hui dawˇ nawˇ laˇ. Oˇ teˇ nyi htaˇ nawˬ hui k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha chaw hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ ve maˇ heˆ, teˇ ceuˬ lawˬ k'o teˇ ceuˬ piˇ leh, oˇ piˇ-a ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh hk'a hpehꞈ te tcuh gaˇ ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e, ngaˬ kaꞈ nawˬ geh hkuiˉ dawˇ teˇ ceh g'a taˍ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh coˇ caˇ leh te ve pa taw chi beuꞈ ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ peuˬ pa taw, awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ-a law ceˇ. Awˬ leh meuˇ awˬ hawˉ lo liꞈ bvuhꞈ-a ve saiˉ-a k'awꞈ nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ liꞈ k'oˆ tehꞈ bvuhꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ, hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve law le, hk'a loˍ, aˬ htoꞈ ma loˍ le, hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ caˉ meh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Miˬguiˬ yaˇ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ le, loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ g'a ve. Nawˬ dawˇ-a k'o nawˬ g'a ve chi, dawˇ-a k'o g'a ve, gaˇ-a k'o g'a ve, dawˇ-a kaꞈ g'a ve, gaˇ kaꞈ g'a ve, aˉ meuꞈ aˬ neˍ dawˇ-a k'o g'a bvuhˆ-e ve k'oˆ ve hk'e le naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a htaˇ hk'a peu-eˬ g'a ve k'oˆ ve chi cawˬ kuiˬ lo g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma law le tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a ve lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, nawˬ kanˉ te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon te laˇ peuˬ ve pa taw, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, coˇ caˇ leh maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw g'a ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw nawˬ hui naˬ kuiˬ na-e la peuˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve naˬ ve gawˬ ve chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve chi na-e la tuˬ a shu te laˇ g'a le. Naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ te laˇ maˇ g'a, naˆ tsuhˇ kaꞈ te laˇ maˇ g'a, saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ te laˇ maˇ g'a. Te laˇ g'a paˍ a shu le, Yeˍsuˆ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ ve naˬ kuiˬ kaꞈ pa taw ngaˬ hui na e la ve yoˬ. Oˇ ve chaw ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ g'a ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Caˬ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ te laˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ, te maˇ g'a-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te laˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ. 12 hk'awꞈ awˬ suhˍ jawˇ ve 11 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve le, 31 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ ve, tuꞈ hkanˍ ve, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ geh gu maˇ na e ve chaw chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ daꞈ la k'awꞈ na e la ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui naˬ ve teˇ hpaˍ na e la tuˬ ve awˬ bon g'a taˍ ve mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:19 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a loˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ paw sha tcuh laˇ tuˬ ve, Yoˇhanˬ 10:10 awˬ hk'aw lo k'o, biˇ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ ve, biˇ ve awˬ bon, biˇ ve a shaꞈ, biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ ve kawˆ hkehˇ biˇ sheˆ chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ, nyi ma hpawˇ, co ha hpawˇ, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw g'a ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, aˬ htoꞈ ma le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te le. Hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve ceˇ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'o, paw sha ve, haˍ g'awˇ ve, caˇ bvuhˆ ve, meuꞈ kaˆ ve, hk'aˬ hk'e ve tuꞈ ve hkanˍ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ g'a hpuˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui te maˇ g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ-o ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ te g'a tuˬ chi, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ taˍ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a ve chi aˬ htoꞈ ma le, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ k'awꞈ g'a ve k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3:16 awˬ hk'aw, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve, hk'e te leh Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve, co tiꞈ ha tiꞈ k'o, maˇ peuˬ puiˉ ve maˇ leh puiˉ ve a shaꞈ k'oˆ gaˇ ve, chi teˇ caꞈ naꞈ ceh tiˉ laˇ k'oˆ meh, chi teˇ caꞈ naꞈ ve awˬ to suh poˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpawˇ lo maˇ peuˬ maˇ leh ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'e le hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve a shaꞈ teˇ maˬ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh g'a ve chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh g'a ve awˬ bon k'oˆ ve chaw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon, chehˇ sha ve awˬ bon, paw sha ve awˬ bon, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ bon leh co tiꞈ ha tiꞈ awˬ bon, hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ peuˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ te tuˬ ve le. K'awꞈ caˉ te tuˬ kaꞈ loˍ sheˍ ve pa taw, chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Christmas htaiˇ bon maꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ piˇ pa taw, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ hpaw e ve, hkui shuˍ nyiˉ teˇ maˬ teh leh hta to te dawˆ piˇ pa taw pehˇ te, mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ k'oˆ hk'e naˉ, hk'a peu-eˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ pawˆ hpaw e pawˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw gaˬ k'oˆ hk'aw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˍ. Tawˇ yaw maˍ piˇ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ ve, a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ ve, laꞈ shawˍ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ te tuˬ loˍ ve mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui chi hk'e te g'a peuˬ pa taw, ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui aˉ boˆ lehˬ lehˬ g'a kaw chehˇ htaˇ, shu aˉ boˆ maˇ g'a kaw ve, ngaˬ hui veuꞈ hk'aˇ g'a veuꞈ htaˇ shu maˇ g'a veuꞈ ve, ngaˬ hui caˇ bvuhˇ htaˇ shu maˇ g'a caˇ ve, ngaˬ hui geh lo awˬ leuˉ cawˬ htaˇ shu geh loˍ chehˇ ve, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ k'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chiˇ mvuh ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le, co tiꞈ ha tiꞈ g'a gaˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a gaˇ k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hoˆ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ, nawˬ to ngaˬ hk'aˇ suh lawꞈ tehꞈ hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ g'a pehˬ piˇ ve yoˬ, g'a tanˇ piˇ ve yoˬ, g'a ga piˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon chi shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Te hpehꞈ ve hk'e, daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te, daꞈ ve kanˉ te ve a hk'e liˇ maˇ heˆ, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a g'euꞈ tuˬ ve, tehꞈ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve kanˉ g'a te ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon daꞈ ve kanˉ, yehˬ k'a awˬ pon daꞈ ve kanˉ, hk'aˆ lawˬ awˬ pon daꞈ ve kanˉ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh g'a te ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ mvuh tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te leh shu G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh ve hkawˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve hk'e, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ paw sha jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ loˍ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve le. Ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le maˇ piˇ laˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui shu htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ shu htaꞈ pehˬ piˇ ve leh, ngaˬ hui miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ve htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw g'a te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw awˬ bon g'a piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha nyi laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ hpehꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ nawˬ ve bon yehˬ k'ai leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ, nawˬ ga laˇ sheˍ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve bon lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw pon laˇ sheˍ. Awˬ to nyi ma co ha g'aˇ nuˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha geh ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ leh k'awˇ ehˍ loꞈ ehˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkui awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ awˬ pon hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve nyi ma pfuhˇ ve chi hk'a biˇ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Yehˬ k'a htaꞈ tanˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yuˬ yeˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ leh awˬ nyi awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ yuˬ leh chaw yaˇ hpehꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ bawˬ ve awˬ nyi hk'aw gaˬ la chehˇ peuˬ awˬ cawˬ, nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw ha lehˬ chehˇ-oˆ laˇ. Awˬ nyi ma sho shaˍ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ mvuhˇ cawˬ awˬ jeˬ daꞈ jaˇ leh, ca tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi ma iˉ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ hui kaꞈ ve leh hpu shi mawˇ jeˬ maˇ heˆ. Nawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ awˬ suhˍ teˇ g'aˇ paw la ve awˉ lawˉ daꞈ kaˇ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ nyi ma luˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ nuˇ k'ai tuˬ htaꞈ dawˇ leh, Hkriꞈ paw la ve htaꞈ yawˇ ha lehˬ maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ cawˬ laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˍ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ mvuhˇ cawˬ awˬ jeˬ daꞈ jaˇ leh, ca tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi ma iˉ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ kaꞈ ve leh hpu shi mawˇ jeˬ maˇ heˆ. Nawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ paw la tuˬ awˬ lawn htaꞈ Maˍriˆ laˇ shiˍ teˇ yanˇ, yawˇ geh cawˬ taˍ ve yaˇ miˇ haꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi htaˇ nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ cawˬ laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˍ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ mvuhˇ cawˬ awˬ jeˬ daꞈ jaˇ leh, ca tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi ma iˉ